ni'n mynd i cael diweddariad gen Angela ar y cynllun Eryri. Wedyn, da ni'n mynd i cael diweddariad ar y cynllun Llysgenhadon. A wedyn, da ni wedi penderfynu symud y Q&A i canol y cyfarfod, cos fel dwi'n dallt, mae yna rhai ohonoch chi wedi clywed y diweddariad ar yr adolygiad parcio a thrafnidiaeth. Fel dwi'n iawn i ddeud hynny, Angela. Felly mae yna cyfle y fama ar ôl y Q&A session i heina sydd wedi clywed yr diweddariad i chi, wel, gowch chi gadael pysau yn lle gorau eistedd trwy'r cyflwyniad am yr ail dro. Heblaw bod chi eisiau aros, wrth gwrs. So, ar hynny felly, dwi'n mynd i gychwyn efo chdi, Angela, i roi diweddariad ar pawb ar y cynllun Eryri. Ie, greu, Tracy, mae gennau cyflwyniad, so dwi'n jyst mynd i rhannu sgrin fi, os mae hynny'n iawn. Dyna fo, gobeithio ydych chi gyd yn weld hwnna. A jyst i ddeud, really, yn gyfarfod yr awdurdod ni yn mis Medi, nath y fersiwn terfynol o cynllun Eryri, sef cynllun rheolaeth newydd statudol y Parc Genedlaethol gafodd o ei fabwysiadu. So mae'r cynllun yma wedi cael ei ddatblygu dros sawl flwyddyn rili, yn bell cyn i mi cychwyn yn y swydd yma tua flwyddyn yn ôl, a trwy proses eang iawn o ymgynghori pob sector a faith yn yr ardal. A nath Helen cychwyn rili y proses yma a seilio fo ar yr un llwyddiannus oedd wedi cael ei wneud ac wedi digwydd trwy ysgrifennu cynllun yr Wyddfa. Felly mae'r cynllun yma yn adlewyrchu newid sylweddol yn yr ymagwedd a gymerwyd gan awdurdod y parc yn y ffordd dyn ni yn gweithio o hyn ymlaen. Mae'r cynllun wedi cael ei ddatblygu am y tro cyntaf yng wir ysbryd partneriaeth gyda'r holl sefydliadau a chymunedau sydd yn gofalu am Eryri, ac yn enwedig trwy y fforwm o'n i jyst sôn amdan trwy fforwm Eryri, sef y Tracy yn cydeirio fforwm Eryri. Am y tro cyntaf hefyd, mae'r cynllun yma yn disgrifio yn manwl iawn yr rhinweddau, y 9 rhinweddau arbennig y Parc Genedlaethol, a ni wedi sôn am rhain o blaen mewn sesiynau yn digwyddol, wrth gwrs. Mae'r rhain amlwg ein rheswm dros ein dynodiad fel Parc Genedlaethol. A mae brand gaid newydd ni wedi dod i'r amlwg allan ohono rhain, a wrth gwrs, maen nhw yr ysbrydolaeth ar gyfer gyfres o modiwlau ar-lein rydyn ni wedi creu ar gyfer y cynllun Llysgenhadon a bydd Catrin yn sôn am rheina nes ymlaen. Jyst fel yr wybodaeth rydyn chi, beth sydd yn y cynllun, mae'r ail rhan o'r cynllun wedyn yn gynnwys y canlyniadau tymor hir a'r cynllun gweithredu manwl dros y 5 mlynedd nesaf i'r parc, wrth gwrs, ac un partneriaid ni i gyd. So mae'r rhain wedi cael ei gyflwyno o dan 3 prif faes, sef section A yma. A mae hyn yn mynd, maen nhw'n mynd hefo statudol a dyletswydd statudol ni fel Parc Genedlaethol. So mae section A fel hyn yn mynd hefo pwrpas statudol 1 ni ac yn delio hefo amgylchedd Eryri. Dych chi'n gweld fan hyn y holl canlyniadau tymor hir dyn ni yn aliad. A wedyn mae section B yn delio hefo iechyd a llesiant Eryri, ac mae hyn yn mynd hefo pwrpas 2 ni y Parc Genedlaethol. Ac wedyn mae section C yn delio hefo cymunedau ac economi Eryri sydd yn cyd-fynd hefo dyletswydd ni fel Parc Genedlaethol hefyd. A wedyn, mae yna cynllun gweithredu manwl, fel o'n i wedi dweud, mae'n gosod allan lle ydyn ni ar hyn o bryd, a be ydyn ni'n aneliad, a wedyn be ydyn ni'n mynd i wneud i cyrraedd ble ydyn ni yn aneliad dros y 5 mlynedd nesaf. Dyn ni amlwg wedi mabwysiadu y cynllun gweithredu yma, y holl staff rili i gyd, ac wrth gwrs yr awdurdod ni, ac trwy proses o ymgynghori gyhoeddus, mae pawb rili wedi mabwysiadu bod y gweithredoedd yma yn addas i'r dilyn. Ond wrth gwrs yn ddiweddar, roedd rhaid i ni hefyd edrych trwy'r cynllun yma yn enwedig hefo'r cynllun gweithredu, i wneud yn siŵr oedd popeth rili
yn medru gael ei gyflawni ar ôl beth sydd wedi digwydd dros y blwyddyn yma. So mae'r cynllun wedi cael fesur yn aml iawn ar sail Covid-19. So ni wedi gwneud yn siŵr bod pob prosiect yn dal yn addas i'r dibyn. Ac nathon ni o hiro yr actual proses o mabwysiadu cynllun tan mis Medi oherwydd hyn. Felly, dyn ni'n gobeithio mae'r cynllun rwan gobeithio mae'n perffaith. Mae yn proses o gael ei argraffu ar hyn o bryd hefyd, ond dych chi'n medru weld o ar wefan ni ar y cyfeiriad yma, ac rydyn yn hefyd trefnu lawnsiad swyddogol o'r cynllun ar y 6 ar 20 o mis yma, mis Tachwedd. Felly, newn ni anfon gwahoddiad allan i chi gyd, achos fel di Catrin yn sôn mewn eiliad, dyn ni'n actually lansio cynllun Eryri yn swyddogol a'r cynllun Llysgenhadon ar yr un pryd, achos o'n i'n meddwl maen nhw'n cyd fynd hefo'n gilydd, maen nhw'n ddathlu rhyngweddau arbennig y parc a popeth sydd yn ffantastig am yr ardal. Felly, fydd Catrin yn sôn am hynny mewn eiliad. Felly, dwi'n cyfle i fi basically deud diolch i chi. Mae lot ohonoch chi sydd ar y webinar heddi wedi cael fewnbwn i'r cynllun yma ac yn gwneud iddo fo'n edrych yn ffantastig fel mae o ac yn uchelgeisiol ond realistig. Ac gobeithio ydych chi'n cytuno bod yn rhywbeth yn hollol positif ac dwi'n edrych ymlaen i gweithredu yno fo dros y 5 mlynedd nesaf a thi hwnt gobeithio. Felly, diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn, Angela. Swn i'n awgrymu pawb, os ydych chi gyfle i lawrlwytho'r dogfen ac edrych arno, cos mae o'n enghraifft wych o gweithio mewn partneriaeth efo pawb, cymunedau a pobl sydd yn byw o fewn y parc. So, da iawn chi gyd. Mae hwn, fedra i ddeud, dwi'n siŵr, yn enghraifft o ymarfer da i parciau eraill, dim jyst yn Cymru, ond dros Prydain, so da iawn. Diolch yn fawr, Angela. So nesaf, Catrin, dwi'n meddwl, ti am rhoi diweddariad sydyn ar yr cynllun Llysgenhadon i bawb? Diolch, gres, diolch Tracy. Mae'r cynllun, mae Tony, dwi'n meddwl, sydd wedi gofyn am ddiweddariad, Tony Ellis ar cynllun Llysgenhadon. Achos da ni wedi bod yn sôn dipyn am hwn, ers dipyn wan, fe yna ddigwyddiad ym Mhlas Tan y Bwlch yn benodol ar yr Wyddfa yn cynnig hyfforddiant i bobl yn diwydiant twristiaeth a'r agweddau yn ymwneud â'r mynydd. Ond bellach mae'r cynllun wedi cael ei ymestyn a da ni'n gweithio ar y cyd efo awdurdodau lleol eraill yn y Gogledd, so Sir Ddinbych a Conwy ar y prosiect yma. Felly mae'n brosiect ar y cyd. Ond yn benodol i ni, yn rhan ni o'r prosiect yn ei gyfanrwydd ydy cynllun Llysgennad Eryri. A fel oedd Angela'n dweud, mae hwnnw'n mynd i gael ei lansio ar y 6 ar 20. A fydd y rhai ohonoch chi oedd yn y digwyddiad ym Mhlas Tan y Bwlch mewn ffordd wedi cael un gam ar yr ystol os liciwch chi, a da chi wedi cael chydig bach o'r pwyntiau tuag at dod yn Llysgenhadon. Da chi gyd yn Llysgenhadon ni'n barod, ond da ni yn annog chi wan i gofrestru ar gyfer yr cynllun yn ei gyfanrwydd. A mae yna 9 modiwl sydd yn adlewyrchu'r rhinweddau arbennig, yna 2 modiwl ychwanegol hefyd, sef yr Wyddfa, twristiaeth gynaladwy a croeso i'r Parc Cenedlaethol. Wedyn, mae hein i gyd yn mynd i fod yn fodiwla ar-lein a yn llawn gwybodaeth am y penawdau penodol. Felly fyddwch chi'n cofrestru ar-lein ac yn cyflawni'r modiwliau yma. A drwy gyflawni 3, fyddwch chi yn dod yn Llysgennad Efydd, yna cyflawni 6, Arian, 9, Llysgennad Aur. A fel o'n i'n deud, fydd yna 12 modiwl i gyd. Wedyn, mae yna ddigon o gyfle i chi gyflawni rhain. A mae'r cyfranogwyr sydd wedi cyfrannu at y modiwlau yma o safon uchel iawn, a da ni'n ddiolchgar iawn. Mae rai yn chi yma heddiw, a da ni'n ofnadwy o ddiolchgar i chi am eich cyfraniad.
a mae o wir o safon uchel, a da ni'n falch iawn ohono fo. Wedyn mae'r digwyddiad yn mynd i fod yn gyffroes a yn mynd i fod yn cynnwys chydig bach mwy o wybodaeth amdano modiwlau ella, hefyd darn artistig gwreiddiol sydd wedi cael ei wneud yn arbennig ar gyfer yr digwyddiad yma. Dwi'n mynd i ddeud mwy ar hyn o bryd, ond fydd o'n wledd i chi, felly cofiwch ddod ar y 6 ar 20. Diolch. Diolch yn fawr, Catrin. Nes i'n gofyn yn y sesiwn dwytho, os oes gen rhywun cwestiynau, so ella cyfle fama jyst i cael hold fire i weld os oes gen rhywun rhywbeth i ofyn. Dwi'n meddwl bod ni'n okay ar hyn o bryd. Cyn i ni wneud y Q&A felly, beth am i ni ofyn wrth Helen y diweddariad ar y sefyllfa, wedyn wneud o roi cyfle i pobl wedyn gofyn y cwestiynau fel mae Helen yn rhoi y diweddariad. Os di Helen yn hapus neu hynny. Helen, ti'n hapus neu hynny? Ie, gret. Dwi'n Welsh Wi-Fi, so os dwi'n glitio allan eto, diolch achos dwi jyst di roi y cyfarfod, ond fingers crossed fydd bod dim yn iawn. So jyst o ran lle da ni, dwi wedi bod ar gwyliau am pythefnos, ac dwi'n siŵr dwi wedi cael yn jinxio, achos bod dwi'n mynd ar gwyliau, mae yna rhyw lockdown yn digwydd. Mae'r sefyllfa'n amlwg yr pythefnos, wsos dwytha, wedi bod yn wahanol iawn i'r tro dwytha, lle nathon ni gau llawer o'r ardaloedd, ac yn amlwg, da ni'n gwybod lot mwy rwan am Covid a'r sefyllfa, so dydy o ddim yn bwriad tro yma i ni fel Parc Cenedlaethol cau ardaloedd yn benodol. Dos am yr angen mewn ffordd, a be da ni wedi gweld dros yr wsos a'r dros y penwythnos hefyd ydy, yn gyffredinol, mae pawb wedi bod yn reit dda efo dilyn y rheola. Mae'n wardeniad ni wedi bod yn allan yn helpu'r heddlu. Maen nhw wedi gael un neu ddau o bobl sydd ddim yn dilyn y rheola. Teulu o Wirral oedd i fynd lawr i'r Bala i fynd am dro ac i nofio yn y llyn. Ac oedden nhw'n dweud, mae'n iawn, achos da ni'n cael mynd i'r gym yn Wirral, so mae hwn yn oce, dydy. So mae'r bath o bethau yna, ond yn gyffredinol, diolch wedi bod yn rhy ddrwg. Ac yn sylweddol gwahanol i'r tro dwytha, be mae hyn yn galluogi ydy enwedig i'r cymunedau sydd yn byw yn agos i'r ardaloedd brysur na, fod gynnon nhw dal mynediad i'r ardaloedd. So dyna lle dyn ni o ran y cyfnod clo. O ran paratoi a falle, da ni'n gwneud lot o gwaith ar hyn o bryd ar gyfer paratoi ar gyfer tymor nesaf. Enwedig o ran y elfennau lle nathon ni weld lot o pwysau. So da ni mewn trafodaethau fo Llywodraeth Cymru i weld os rydyn ni gael bach o cyllid ychwanegol tuag at yr ardaloedd o bwysau yna. So enghraifft yn mesur ychwanegol oherwydd Covid, yr angen am cyfathrebu ychwanegol, yr angen am fwy o pobl i roi gwybodaeth allan i ymwelwyr a rhoi mwy o support i'r gwirfoddolwyr. So gawn ni weld beth sy'n dod o hwnna mewn ffordd, ond croesi bysedd fydden nhw'n gallu helpu ni. Ac hyd yma mae'r Llywodraeth wedi bod yn dda iawn o ran ymateb i'r pwysau'r gofynion sydd wedi dod yn sgil Covid, ond hefyd yr issues mawr sydd wedi codi'n gyffredinol. Mae yna lot o cefnogaeth wedi dod gyda nhw o ran yr ochr parcio trafnidiaeth hefyd. Mae pethau'n dechrau bwrw ymlaen yn reit dda. Da ni wedi cael yr amser i gallu sefyll yn ôl ag adlewyrchu ar beth sy'n mynd ymlaen, dechrau trafodaethau hefo mudiadau eraill dros Gymru i weld sut rydyn ni cydweithio ar gyfer blwyddyn nesaf. So mae yna pethau positif iawn yn digwydd. Yn amlwg, mae yna hefyd pwysau mawr ag effaith yn sgil y coi lawr ar busnesau eto. So mae hwnna'n challenge mawr, a dwi'n meddwl pwy a wyr be fydd yn digwydd blwyddyn nesaf. Ond be da ni'n gobeithio bydd yr tymor yn bwrw allan yn lle oedd ni wedi cloi drwy'r tymor dwytha, fydd gennym ni tymor i fewn ag allan o mesuriadau ar yr y bysau'r gweitha, da ni'n gobeithio, a mae hynna'n golygu bydd rhaid i ni baratoi ar gyfer tymor brysur iawn, dwi'n meddwl.
So heina di'r kind of prif pethau lle da ni arni, ond da ni'n hapus iawn i atab unrhyw kind of cwestiynau penodol o ran ardaloedd dwi heb twtsiad arnyn nhw allan. Does am cwestiwn yn dod i fyny ar hyn o bryd, ond ti eisiau fi cychwyn efo cwestiwn ta Helen? Yeah, go for it, Tracy. Un Yn hawdd. anodd, please. Gei di'r un anodd wedyn. Yr un hawdd. Be sy'n mynd, cos fel ni'n dallt oedd y cynllun gwirfoddoli, dwi'n cofio be oedd enw'r cynllun eto, ond fel dwi'n dallt oedd yn poblogaidd iawn. Yeah. Oes planiau i cario hwnna ymlaen neu bildio ar yr cynllun yna i fod yn barod am y tymor nesaf? Bendant, oedd o'n amazing gweld fel yr ymateb nathon ni gael gen kind of pobl lleol a arweinwyr mynydd yn rhoi di amser am ddim at hwnna. A dwi'n meddwl, mae'n anodd dydy, achos oherwydd fod hwnna di digwydd a fod pawb di rhoi di amser, doeddwn ni ddim yn gweld beth sa di gallu bod heb hynny, ond dwi'n gwybod yn sicr, heb yr holl pobl yna'n cyfrannu amser at gwarchod yr ardal, so pethau di edrych yn wahanol iawn o feddwl am yr kind of holl pwysau yn wedig ar ardal y Wyddfa. So absolutely, da ni eisiau gweld sut fedrwn ni tyfu ar hwnna. Dwi'n meddwl yr adlewyrchiad a'r kind of adolygu da ni wedi wneud ydy, mae dal angen swyddogion neu rhywun sydd yn mynd i fod yna ar diwrnod i fod yn point of call i'r gwirfoddolwyr i drefnu, i roi briefing ar dechrau diwedd y diwrnod, i darparu cyfarpar a pethau felly. So mae angen y pobl yna mewn lle. Felly hwnna di'r peth, mae'n ni'n kind of gweld sut fedrwn ni adnoddu a trafod hefo Llywodraeth Cymru ar sut fedrwn ni wneud hynny. Mae hwnna'n un o'n kind of blaenoraethau really pwysig ni ar gyfer yr tymor nesaf. Ac wrth gwrs, yr holl waith mae'r wardeniau'r gwirfoddol o'r Wyddfa di wneud hefyd. Mae'r adborth dwi wedi gael drwy clywed gen gwahanol pobl yn ffantastig. Dwi'n mor falch o'r holl waith mae pawb yn wneud. Pan ti'n clywed pobl sydd wedi dweud, nes i fynd fyny'r Wyddfa a nes i siarad i rywun, un o'ch gwirfoddolwyr chi, ac oedden nhw'n ffantastig, a maen nhw'n wneud job bil. Mae just mor galonogol i glywed. Be bynnag fedrwn ni'n wneud i adeiladu ar a cefnogi'r gwaith gwych sy'n mynd ymlaen efo hwnna. A dwi'n meddwl beth sy'n really codi calon ydy pa mor positif mae pawb. Dwi'n rhaid i mewn amser fel hyn, mae lot o kind of negativity yn mynd o gwmpas. Hyd oed bydd yr wardeniau gwirfoddol yn gwybod hyn, yr grŵp WhatsApp wardeniau gwirfoddol, mae'r grŵp yna'n codi calon achos maen nhw mor positif yn y grŵp yn kind of rhannu lluniau, dangos y gwaith sy'n mynd ymlaen a falle. Bendant, be bynnag fedrwn ni'n neud i supportio ac i tyfu'r gwaith mi nawn ni. So fydd y portal yma'n un o'r meysydd i gweithio efo mediadau sydd allan yn gweithio i helpu chi datblygu hynny. Bendant, ie. Dwi'n cael gofyn cwestiwn arall. Go on, mae gen ti 2 ar ôl. Dwi'n ofyn y cwestiwn yma fel person sy'n byw yn y parc a dim het y partneriaeth neu het aelod y parc. Rhywun sydd yn teithio trwy hyd dyn aml. Oes a planiau i trio, cos dwi'n gwybod o'r haf blwyddyn yma o parcio yn rhyd dyn, dim just yn wael o ddim berig dros ben. Just gofyn dwi os oes a rhyw fath o planiau yn ystod y cyfnod clo yma rwan i edrych ar sut ni ddatrys y problem yna. Mae rhyd yn gael ei cynnwys yn yr ardal sydd yn rhan o'r adolygiad parcio trafnidiaeth. Does a ddim bwriad i wneud dim byd penodol yn rhyd dros y misoedd nesaf heb law am yr camau cychwynnol o ran yr community master planning. Felly hwnna di'r cam nesaf yn y broses mewn ffordd hefo'r gwaith mae Catrin ac Angela yn neud, a na i adael iddyn nhw dweud bach mwy am hwnna wedyn. Ond dwi'n meddwl mae angen, fel ti'n dweud, Tracy, mae yna knock-on effect. So
mae'r adroddiad a da ni yn kind of gweld bod angen edrych arno fo in the round a ddim just edrych ar llefydd kind of in isolation. Mi oedd Cyngor Gwynedd di edrych ar tua blwyddyn yn ôl, dwi'n meddwl, oedden nhw di edrych ar potentially rhoi llinella melyn mewn rhai ardaloedd o'r pentra, so dwi'n gwybod os ydy hwnna dal yn parhau, ond yn sicr mi fysa nhw'n trafod efo ni beth bynnag o ran unrhyw waith fel hynna. Mi nath yr un fath o beth digwydd yn Cwellyn rhyw chydig blynyddoedd yn ôl, ag roed llinella melyn kind of tu allan i'r maes parcio, a hwnna gael effaith reit positif, just o ran datrys yr broblem byr dymor o ran pobl yn parcio hyd y lôn a falle. So yeah, mae'n anodd, dwi'n meddwl o ran wrth i ni ddechrau cyfarfod efo'r cymuned ac wrth i ni gael y kind of community master planning, fedrwn ni dechrau gweld os yna issues da ni really angen kind of delio fo urgently cyn tymor nesa, a be di'r pethau sydd angen ffurfio mwy o'r kind of cynlluniau hir. So yeah. Okay, no, diolch Helen. Mae'r cwestiwn dod i fewn gen Anita. Yn chwilio mwy o wybodaeth am y modiwlaeth Llysgenhadon, Catrin. Os a lle fedrith pobl mynd tuag at i cael mwy o manylion fel enghraifft maint yr amser mae'n cymryd i gwblhau a falle. Ie, wel, ma' nhw'n amrywio i ddweud y gwir. Mae yna rei yn mynd i fod yn fwy dwys na'i gilydd, ond maen nhw'n eitha byr, eitha Angela gywiro fi, ond tua rhyw chwarter awr, 20 munud, beth fel la, ond ella bod yna rei chydig bach yn hirach a rhai yn fyrach. A mae'r cynnwys yn amrywiol ofnadwy o lyniau, i fideos, a wedyn mae yna fel quizzes bach ar y diwedd, ac os ydych chi'n ennill 80% yn y quiz, ydych chi'n pasio'r modiwl yna lle. Wedyn, ie, mae yn amrywiol, ond dyn nhw'n mynd ofnadwy o hir o gwmpas ar ryw 20 munud falle. Ond na, sgynna ni ddim gwybodaeth yn nunlla ar hyn o bryd tan da ni'n lansio. So, fydd yna exclusif ar y wybodaeth i gyd yn y lansiad. Ond mae croeso i, os di Anita neu unrhyw un arall eisiau mwy o wybodaeth, allu ti gysylltu fo ni ar bob cyfryd e. Dyn ni wedi anfon allan y link i'r fideo na nath ni Catrin, ie? Nath ni recordio, a mae yn staff newsletter i ti hefyd Anita, ond ni wedi anfon allan y cyhoeddus hefyd, so os mae unrhyw un yn eisiau fwy o wybodaeth, mae o'n kind of disgrifio y math o bethau sydd yn y modiwlau, ond dyn ni eisiau kind of cadw fo fel surprise nice, gobeithio, ie. Gret, diolch. OK, so dwi'n meddwl dos am mwy o cwestiynau. Felly, cyn i ni symud ymlaen i'r eisam olaf, a cyn i rhai sydd wedi clywed yr diweddariad ar yr adolygiad yn barod ac yn mynd i gadael ni, o'n i jyst eisiau sôn o fama, da ni wedi sôn yn y gorffennol, so ni'n cael cyfarfod arall yn ystod y gaea. Felly, dwi'n awgrymu efallai bod ni'n cael un diwedd mis Ionawr, cychwyn mis Chwefror. Dwi'n gwybod sut ydych chi'n teimlo am hynny genod, dyna'n ffisio fewn i bob. Ie, so nhw'n just gyrru allan y manylion fel dyn ni'n neud fel arfer, ie? A wedyn, iawn. OK, so, symud ymlaen i'r eitem olaf. Angela, dwi'n meddwl chdi sydd yn neud yr diweddariad, ie? Ar yr adolygiad. Mae Catrin yn mynd i cychwyn a dwi'n dod mewn yn canol, ie. OK, Catrin? Yep, gret. Na i jyst rhannu sgrin efo chi wan. Dych chi gyd yn gweld hwnna? Na, dim allan Catrin. Na. Sgynna fi'r hawliau ar oes, dyna fo, sori. Na ni, dych chi'n gweld hwnna wan? Ie, perffaith. Ie, oce. Iawn, gret. Wel, ie, mae'n teimlo bod ni'n gwneud, wel, dwi'n siŵr sy'n ni'n gallu gwneud hwn yn cwrs gwams yn Angela, da ni wedi bod yn cyflwyno hwn dipyn o weithiau, wedyn eich bod na rein chi wedi cael y cyflwyniad a
Mae croeso i chi adael ni wan os ydych chi wedi cael digon ar wrando ar hwn. Ond da ni'n gyffroes iawn amdan y gwaith yma, a trosolwg sgynna ni i chi ar yr adolygiad llawn. Mae yna adroddiad cryno ar wefan Partneriaeth y Wyddfa sy'n cynnwys sy'n rhoi trosolwg eitha sydyn o'r cynnwys i gyd. A dyna fydda ni'n rannu rwan, ond os ydych chi isio i ddarllen o, mae o ar wefan Partneriaeth y Wyddfa o dan prosiecta. Felly, y golygfeydd peryglus ynglyn â parcio a thrafnidiaeth, da ni wedi i profi wrth i'r cyfyngiadau lacio ac wrth i ni fynd i fewn i lockdown o falle hefyd o gwmpas ardal y Wyddfa. Dydy hwn ddim yn rhywbeth newydd, a da ni'n ymateb i heini, da ni'n ymateb i broblemau sydd wedi bod yn datblygu dros flynyddoedd maith, i ddweud y gwir, a rhywbeth sydd wedi cael ei nodi yng nghynllun yr Wyddfa fel rhywbeth y dylid Partneriaeth y Wyddfa yn fynd i'r afael ag ar fyrdell. Wedyn mae o'n flaenoriaeth gan Partneriaeth y Wyddfa i ymdrin â hyn. Felly, ers mis Ionawr, fe wnaethon ni sgwennu briff ar y cyd efo'n partneriaeth craidd, sef Cyngor Conwy a Chyngor Gwynedd, ynglyn mwyn i gwmni neu i ymgynghorwyr edrych i mewn i agweddau parcio a thrafnidiaeth yn ardal yr Wyddfa ac Ogwen. A mae'r briff wedi cael ei sgwennu, mi gath y briff i sgwennu yn cynnwys yr holl agweddau yma oedden ni isio mynd i'r afael â nhw. Wedyn, yn dilyn hynny, fe benodwyd Martin Higgins Associates i gyflawni'r adroddiad yma. A mae nhw wedi rhoi y drafft terfynol i ni rwan fel o'n i sôn ar y dechrau. Ac yn yr wythnosau dwytha, mae Partneriaeth y Wyddfa ac awdurdod y Parc Cenedlaethol wedi cefnogi'r gwaith yma mewn egwyddor gwybodaeth i chi hefyd. Wedyn dyma'r ardal sydd wedi cael ei diffinio gan y tîm oedd yn gwneud y gwaith fel yr ardal fewnol, a fel ydych chi'n gweld y fama, mae'r ardal yn cynnwys ardal yr Wyddfa ac Ogwen. Ond y diffiniad yma, a'r ffin yma, mae goblygiadau sy'n cael ei gynnig yn yr adroddiad yn lawer iawn pellach na'r ffin yma ac yn potensial i gael effaith ar draws y parc i gyd a yr ardal yn gyffredinol. Felly, mae'r dulliau maen nhw'n ei cynnig yn edrych ar, cynigion maen nhw'n ei cynnig yn edrych ar y dulliau mae pobl yn cyrraedd i mewn i'r parc ac yn symud o gwmpas a yn edrych ar wella gwasanaethau trafnidiaeth sy'n ateb y galw mewn ffordd, sy'n ateb y galw cynyddol sydd yn yr ardal. A sut mae pobl yn dŵad o drefi a ardaloedd fwy poblog i mewn i'r ardal wledig yma. Felly, o ran y fethodoleg, allai ddim pwysleisio maint y gwaith nath gael ei gyflawni, y gwaith cefndirol i gyd-fynd efo'r gwaith yma. Mae yna lot o ddata wedi cael ei gasglu a mae yna lot o, maen nhw wedi hel baseline, os liciwch chi, ofnadwy o gry ar gyfer gwneud y gwaith yma a cynnig y cynigion. A lot o waith ymgynghori hefyd, oedd yr ymgynghoriad yn eang iawn o weithdai i sgyrsiau un i un, a chyfarfodydd hefyd. Rhai o'r bobl nath gyfrannu drwy ymgynghori â nhw oedd sefydliadau twristiaeth, perchnogion busnesau twristiaeth, cynghorwyr cymuned a sir, a hefyd ein partneriaeth craidd ni sy'n cynnwys amrediad o sefydliadau cadwriaethol ac undebau ffermio a'r awdurdodau lleol hefyd. Hefyd, mae'n hynod o amserol, neu jyst nid y pwynt bod o ran yr hinsawdd gwleidyddol yng Nghymru a'r gefnogaeth os liciwch chi i newid hinsawdd a hefyd tueddiadau cynyddol o ran digarboneiddio a sut mae twristiaeth yn symud ac ymweld â llefydd hefyd. A hefyd, yn ystod y cyfnod clo, ella fod, fel o'n i'n deud, nad ydy'r golygfeydd yma ddim yn newydd, ond ella fod y gwrthgyferbyniad rhwng pa mor ddistaw oedd hi ac yna yr
yr influx o ardwysa mawr ar yr ardal yn ella tanlinellu fod yr ardal yn y cyfnodau brig o dan bwysa eithriadol. Dim byd newydd, da ni yn gwybod hyn lle, ond ella bod yr cyfnod yma wedi pwysleisio beth da ni'n gwybod yn barod. O ran be mae'r adroddiad yn ei gynnig a'r gwaith ymchwil yma yn ei gynnig i ni o ran yr argymhellion, neith Angela fynd i fwy o fanylder i chi, ond yn gyffredinol maen nhw yn ymateb i'r broblem. A'r broblem yn fras ydy, dydy'r capacity ddim yn gallu ar y funud fel y gymau o'n gallu ymdopi efo'r dwysedd ymwelwyr yn y cyfnodau brig. A mae hyn yn cael effaith dwys fel da ni'n wybod ar yr amgylchedd, ar y cymunedau lleol, hefyd ar brofiad yr ymwelydd. Wedyn dyna ydy'r her da ni yn ei wynebu. A mae o'n rhoi cyfle i ni drawsnewid yr ardal, ond mae o'n newid uchelgeisiol iawn ac yn golygu lot o newid mewn diwylliant a ffordd mae pobl yn symud o gwmpas yr ardal. Wedyn na i adael i Angela ddeud yn bach mwy wrthych chi amdan y cynnwys wan. Ie, diolch Catrin, a mae'n cychwyn ar y sleid nesaf dwi'n meddwl, a fel mae Catrin yn deud, mae'r strategaeth yma rili yn y bôn yn ymateb i'r llwyth o broblemau ni wedi weld dros y blynyddoedd a be dyn ni wedi cael y brofiad ohono dros y misoedd diwetha. A mae'r argymellion yn yr adolygiad yn amlinellu model twristiaeth gynaladwy, le fydd yr ardal yn cael ei marchnata yn gryf ar sail manteision twristiaeth gynaladwy. Ac yn y hir dymor, fel ydych chi'n weld ar y sgrin, mae'n anelu at gwasanaeth bysys wennol i'w weithredu yn ledled yr ardal, le fydd ymwelwyr yn gyrraedd gyda threfnidiaeth cyhoeddus neu yn barcio mewn safleoedd porth lle gan ei drosglwyddo i fysys am ddim neu am bris rhad. A fydd barcio yn yr ardal fewnol yn cael ei leihau heb lawr i am ddarpariaeth ar gyfer trwyddedau arbennig neu archebion ymlaen llaw. A hefyd caiff y ddarpariaeth barcio ei hangu yn y mannau porth ac mewn leoladau bysys wennol strategol ar gyrion yr ardal. Fe fydd fodel ariannu newydd yn cael ei ystyried a fydd hyn yn cynnwys ystyriaeth o cyfraniad gan ymwelwyr hefyd. Slide nesaf, please, Catrin. Mae'r strategaeth yma wedi cael ei ysbrydoli gan prosiect yn Awstria lle creodd pentrefwyr gynnig twristiaeth gynaladwy. A mae ymwelwyr yna yn gadael ei geir mewn ardaloedd porth a derbyn guaranteed mobility o gwmpas yr ardal gyda cherdyn mobile. Roedd Carmen Mendel o'r cynllun yma rhan o'r tîm Martin Higid a chawson ni gyflwyno difyr iawn dan hyd o'r rhan o'r proses. A un o'r elfennau mwyaf trawiadol y prosiect yma i ni oedd o wedi denu preselwyr ifanc yn ôl i'r ardal oherwydd y potensial cyflogaeth a potensial entrepreneuriaeth sydd wedi ysbrydoli modelau busnes newydd yn yr ardal a dros yr ardal i gyd. Wrth gwrs, mae hyn wedi cael effaith ar parch i'r ardal gan pobl leol ac ymwelwyr. Mae'n fodd bynnag, mae angen pwysleisio, mae un o elfennau craidd y strategaeth yma yw ei bod yn ganolbwyntio ar ymarferion meistr gynllunio community master planning o'n i'n sôn am o flaen. Ac felly, dyn ni ddim yn mynd i symud ymlaen neu gallu symud ymlaen heb i gymunedau penderfynu sut maen nhw ymlunio a datblygu y weledigaeth eu hun sydd yn penodol fel galliadau a'r sefyllfa yma yn yr yrru. Wrth gwrs, dwi'n ymwybodol ydych chi heb gweld y manylion technegol, dwi'n siŵr bydd yna llwyth o cwestiynau hefo chi, ond be dyn ni yn drefnu ydy cael community master planning events yma cyn diwedd y flwyddyn a fydd Catrin yn sôn mwy am rheina nes ymlaen. Ond dyn ni yn weld llwyth o byddion yn dod allan o'r strategaeth yma, ac un o'r byddion mwyaf, Catrin, slide nesaf os gwelwch yna. Un o'r byddion fwyaf amlwg yw'r gwelliant i'r ymgylchedd wrth gwrs. Dyma rhai enghreifftiau o'r fath o manteision dyn ni'n gobeithio weld. Mae'r cynllun yn cynhwysfawr ac yn bell cyrhaeddol. Mae'n edrych ymlaen at dyfodol heb ceir ac yn defnyddio dyllau zero carbon i symud o gwmpas. Wrth gwrs mae hyn yn newid sylweddol mewn ymddygiad i ni gyd. Slide nesaf, please, Catrin.
Fi wedi sôn dipyn am yr economi, ond mae yna cyfleoedd arall fel yma sydd yn cyd-fynd hefo'r weledigaeth sydd yn cynllun yr wyddfa, cynllun yr yrru fel dwi newydd sôn amdan, a wrth gwrs cynlluniau cyrchfan y ddau cynghorau lleol, ac wrth gwrs popeth sydd yn dod allan o Llywodraeth Cymru ar hyn o bryd. Fel oedd Catrin yn sôn, mae'r cyd-destun yng Nghymru ar hyn o bryd yn perffaith ar gyfer rhoi system fel hyn mewn lle. Sleid nesaf, please, Catrin. Hefyd, fel na Catrin sôn amdan, mae'r newidiadau yma yn cyfle ffantastig i dylanwadu ar newid mewn ffordd o fyw, symud ac really symud o gwmpas yr ardal i ymwelwyr ac i ni fel pobl lleol, ond hefyd yn y ffordd mae ymwelwyr yn weld ac yn parchu'r ardal. Mae'n rhoi cyfle eiriau i ni ailfrandio ac i wneud yn siŵr bod yn rhinweddau arbennig ynghylch y iaith a'r diwylliant yr ardal yn cael ei hybu mewn ffordd newydd, enghraifft trwy defnyddio'r screens ar y bysys wennol ac i hyfforddi erwyr y bysys fel Llysgenhadon yr ardal. Dyn ni hefyd yn weld llwyth o byddion pwysig eraill ar y sleid nesaf. Sori, Catrin, diolch. Mae rhain ddim ella yn ffitio dan pennawd, ond maen nhw yn pethau'n hollol gyffrous. Ond mae hefyd angen sicrhau bod y newidiadau yma yn gweithio ac yn gweithio iawn. Felly ar y sleid nesaf, ydych chi'n weld un o'r argymellion arall gan yr ymgynghorwyr, a mae hyn i sicrhau bod ni ddim rili yn ddisgyn i fewn i'r un camgymeriadau yn athigwydd mewn sgemau arall sydd wedi bodoli yn y dyfodol, yn y gorffennol, sori. Felly, sicrhau llwyddiant, mae nhw wedi argymell fodel newydd o lywodraethu sydd yn arloesol iawn. Mae hyn yn rhywbeth eitha radical, a fydd rhaid i ni gydweithio ar hyn hefo'n partneriaid craidd ni, ond trwy'r Covid crisis yma, dyn ni wedi profi bod gweithio'n agos efo'n gilydd yn medru gyflawni pethau gwych. Felly, bydd hyn yn estyniad o'r cychwyn positif yma. Felly, gobeithio ydych chi'n cytuno hefo'r uchelgais yma ac wneud y strategaeth yn un integredig ac yn cymryd y momentum sydd wedi cael ei dechrau ymlaen mewn ffordd adeiladol a safonol. Mae'r adroddiad yma yn dechrau'r daith i ni, rili, a mae'n angen sicrhau bod yn rhanddeiliad yn hapus efo bo ac yn gweithio'n agos iawn hefo pawb yn y cymunedau perthnasol i wneud yn siŵr bod ni'n cael hyn iawn. Felly, nôl i ti, Catrin, am beth sy'n dod nesaf. Diolch, Angela. Wel, dyma y camau nesaf mewn ffordd. Mae rhai o hein da ni wedi dechrau ar y gwaith yn barod o gael yn partneriaid ni yn ôl ar y bwrdd, lle wrth y bwrdd i drafod sut da ni'n mynd i gymryd y cam cyntaf yna. Rhai o'r bobl da ni wedi cyflwyno iddyn nhw'n barod ydy, da ni wedi cyflwyno i Bwrdd Uchelgais Economaidd Gogledd Cymru, hefyd i Bartneriaeth yr Wyddfa'n amlwg, a hefyd da ni wedi cynnal trafodaethau cychwynnol efo Llywodraeth Cymru o ran sut fath o gefnogaeth fysa nhw'n gallu gynnig i hyn hefyd i'r camau cychwynnol yma. Hefyd, da ni wedi trafod efo is-grŵp o Gabinet Cyngor Conwy, a mi fydda ni'n gwneud hynny efo Cyngor Gwynedd hefyd wsos nesaf. A hefyd, da ni wedi trafod efo fforwm twristiaeth rhanbarthol y Gogledd hefyd. Wedyn, da ni wedi dechrau'r trafodaethau. A fydda ni'n parhau i wneud hynny i ymgysylltu efo'n partneriaid a'n rhanddeiliad ni wrth i ni symud ymlaen. Bendant fydd rhaid i ni sicrhau buddsoddiad mawr i hyn ddigwydd, lle. Wedyn mae hwnna'n rhywbeth da ni yn parhau i edrych arno fo. A y cam cyntaf wedyn o ran y gweithredu fydd yr cynllunio yma efo'r cymunedau. Fel oedd Angela yn dweud, da ni'n pwysleisio hyn. Fydd na ddim byd yn digwydd os nad i'r cymunedau yn hapus iddo fo ddigwydd, fydd na ddim nhw sy'n mynd i siapio hyn, a o'r holl ymgynghori da ni wedi ei wneud, mae y cymunedau a'r grwpiau gwahanol yn awyddus iawn i rhywbeth mawr newid. A wedyn, sut mae hynny'n digwydd,
fydd o fyny i'r cymunedau penodol yna. Wedyn, fe gynna ni weithdai yn digwydd rwan yn bendant cyn y Gwanwyn nesaf, ond da ni'n gobeithio yn fuan iawn, lle gobeithio blwyddyn yma, ond yn bendant cyn y Gwanwyn. A fydd hynny'n digwydd efo cymunedau Llanberis, Bethesda, Betws-y-Coed a Bedd Gelert. Ond, fel o'n i'n deud, mae yr oblygiadau yn mynd i gael effaith ar y parc i gyd, lle, ond fanna di'r man cychwyn. A wedyn nawn ni weld wedyn lle mae'r drafodaeth yn mynd i fynd o hynny a be fydd yn digwydd o hynny. Ond ia, am y tro, nawn ni gymryd unrhyw gwestiynau wan os oes gen rhywun unrhyw gwestiwn. Diolch yn fawr. Diolch, Catrin. Diolch, Angela. Gai ofyn cwestiwn? Dwi'n meddwl bod Helen yn cysgu. Mae di rew wedi meddwl amlwg mae'n cael problemau efo Wi-Fi, ie. Gai ofyn cwestiwn i chi? So, be di'r timescales i hyn i gyd? I rywun sy'n byw yn y parc a gweld rhywbeth mor uchelgeisiol ac yn... Wel, yn ôl yr adolygiad, am timeframe ar gyfer hyn i gyd digwydd ydy 5 mlynedd. Wedyn mae nhw'n gweld ni medru cyflawni hyn i gyd mewn 5 mlynedd, ond mae hynny i gyd yn ddibynnol ar gael yr arian a bod pawb yn gefnogol. A wedyn, realistically, ella bod o'n mynd i fod yn fwy na hynny, ond da ni'n sôn am flynyddoedd lawar yn hyn. Mae yna newidiadau mawr yn mynd i allu cael ei wneud yn eitha buan, a mae'r gefnogaeth yna o beth da ni wedi weld hyd yn hyn. Wedyn, ia, mae o gyd yn ddibynnol o'n ond da ni'n awyddus i symud yn sydyn ar hyn fel da ni'n trafod efo'n partneriaid ni. Wedyn, ia, fedrai'n rhoi, mae bach yn anelwig, ond da ni'n sôn am lot o amser, rili. A hefyd, fel ni wedi dweud y barod, mae'r cyd-destun yn dod allan o'r pandemig yma hefyd, hefo'r adferiad gwyrdd, yr Green Recovery a Build Back Better movements. Mae'n mae'r cyd-destun yna nawr i ni cael momentum yma symud ymlaen hefo gobeithio buddsoddiad hefyd, so ia. Ie, so fydd yna arian allan yna, gobeithio i cefnogi hwn i gyd hefyd. Wel, gobeithio dyna be mae fi a Catrin yn neud ar hyn o bryd, ydy siarad efo pawb, really. A ia, ni di llwyddo cael buddsoddiad i cychwyn y camau cyntaf, so mae hwnna wedi bod yn rili llwyddiannus, ac gobeithio cario hwnna ymlaen. Ia, a bod pobl yn clywed amdano fo, dyn ni wedi cael llwyth o bobl sydd yn hefo diddordeb yn y sgêm hefyd. So, dyn ni'n gweithio hefo NSPAC ar hyn o bryd i roi cais i fewn ar gyfer datblygu'r technoleg sydd yn angen i wneud rhywbeth rili uchelgeisiol. So, mae pethau fel yna dod i'r rym hefyd. So, ia, really exciting. So, ie, gyffroes iawn. Ie, da iawn. Mae'n uchelgeisiol iawn. Eto, y Parc Cenedlaethol Eryri yn arwain y ffordd ar dim jyst parciau eraill yn Cymru, Prydain, ond arguably Europe. Ar y nodyn... Ar y byd, Tracy, ie, ar y byd, pamlaid e. Ar y nodyn yna, dwi'n awyddus bod Catrin sydd yn cyfieithu ar ben ei hun ar hyn o bryd. So mae yna cwestiwn Saesneg yn dod i fewn, so na i ofyn y cwestiwn yn Saesneg. So there is another question that's come in from Tony. What seasonal variations in the provision do you envisage? High summer being very different to the winter? Yeah, well, they've looked at this, Tony, and they've noticed gaps as well in the data that we've got. So a lot of the initial work will be, looking at the data that we've got and maybe collecting some more. But yeah, it has been noted that it's in the peak times that the area is, under the most, with the most it's most challenging in the peak times, really. So I don't know if Angela, you want to add something? Yeah, I think I just wanted to add that one of the things that we've emphasised with the consultants throughout the whole process is that this is not, although the brief really was for them to look at managing visitors, and of course it is that pressure that's sort of led to this review taking place. It's also a system that's going to benefit people who live here, and it's meant to make life better for all of us. So with the seasonal variations, we would hope that there will still be a really robust system on offer
for local people to be able to use. And the idea is with a visitor pass, as they've called it really in the review, but obviously, you know, that can be rebranded as however we want it to be, that would be at a reduced cost for the locals, or you know, even free, you know, however the community master planning events go. So yeah, we will, you know, the seasonal variations will take into account the fact that we will still need that really robust and reliable system in low season for locals to be able to access also. Yeah. Diolch, Angela. So it's kind of very similar to, not very similar, but kind of similar to if you go to the Alps to a ski resort and you pay for your lift pass and then you have your free shuttle bus around several village ski resorts. But sustainable travel, sustainability being the theme. Oh, da iawn. Diddorol dros ben. There aren't any other questions. Does some cwestiynau eraill i dod I fewn? Dwi'n gwybod os da ni isio cloi y cyfarfod ar hyn. So just cyn I orffan, I pawb sydd yma heddiw, dwi'n siŵr fydden nhw'n gofyn sut fedrith nhw cyfrannu, be di'r camau nesaf iddyn nhw rhan cyfathrebu a cyfrannu tuag at y proses yma. Dwi'n gwybod os amserlen I hynny. Oes, ie, fel nath Catrin sôn, sori Catrin, dyn ni'n gweithio hefo Llywodraeth Cymru ar hyn o bryd a Trafnidiaeth Cymru I roed yr master planning events yma mewn lle, gobeithio cyn diwedd y flwyddyn, ac hefyd dim just edrych ar y cymunedau, ond hefyd edrych ar specific user groups o'r ardal hefyd. So mae hwnna ar y gweill. A fydden ni roi wybod I pawb amlwg yn yr webinar yma a Llysgenhadon I gyd, really, ac really hysbysu y ffaith bod rhain yn digwydd yn eang iawn. Dyn ni eisiau cyn gymaint o pobl sydd yn medru dod y gallu, really, so yeah. Yn y misoedd nesaf. Ie, dyn ni eisiau mateb I beth sydd wedi digwydd dros y haf, really, so mae pobl dal yn cofio hefyd beth sydd wedi digwydd, so mae gynnu nhw syniadau. So bydd cyfarfod ni mis Ionawr, mis Chwefror yn plethu fewn efo'r, byddwn ni adborth yn ôl ar ôl y cyfarfodydd yma? Gobeithio, ie. OK, wel, dwi'n meddwl does am cwestiynau eraill yn dod I fewn, so ar y nodyn yna felly, diolch yn fawr iawn, Catrin a Angela, Helen, ac yn enwedig Catrin sy'n cyfieithu sy'n cefn, a Rob hefyd sydd yn helpu ni efo'r IT, because we're not the best with IT, Rob, fel ti'n dall. So diolch yn fawr iawn I ti. A diolch I pawb am mynychu, a nhw'n I weld chi ar ôl dolyg. O'n i'n mynd I ddeud, dwi'n mynd I ddeud Nadolig llawen, ond dwi'n tachwedd, yndi, mae'n tachwedd ydi. Anyway, na, diolch yn fawr iawn I pawb, a nhw'n I weld chi gyd yn y flwyddyn newydd. Diolch Tracy.